Korang 5 mennit, pas marè. Wah, liburan ka tang kaka' dhiyâ, ta' akomentar la neng-enneng, dâi. Rèng lakè' pangajiân jhânjhâ, ambuwâ ta' ambuwâ la, dâi. Dâi iyâ mon rèng lakè' rè, Ka'. Lopa arè pas ngatur sè acaramah rè. Oh, ghubâr, Kèyaè. Kator. Ma'assalama fi amanillah. Dinah ca' tolè kabbhi, ghellâ' kan la marè pempentong sakalè bi' ko'. Ghellâ' la sajjhâm rè molè ko' ghi' dina'aghi sakalè. Kala la noro'-noro'. Èrèken mon ko' nyeghut andi' parasaan. Jahat. Ibu tiri hanya cinta kepada ayahku saja. Dâ' remma, kapan neng bân eppa', mellas ana' kan? Arapa? Embu'ung teppa' ka sè budhu. Kan lakar embu' sè budhu bânnè bapa'. Dhâddhi, ibu tiri maksudnya. Ibu tiri. Dhâddhi mungkin ghi' apolonga bân embu' asli. Ta' kèra mellas ana' rè, Bu. Arèya èkètèng maghi dâ' emma' jâ, Bu. Ya Allah. Aku sekarang anak baik-baik. Lah, ya enjâ' pacocok. Mon acara mantan ta' osa mènteng ko', sakejjhâ' dua album dâ' iyâ. Lah, padhâng acarana acara haflatul imtihan yang ke-73, pas sè èocol, "Delero yaki ya keberyai." Ghulâ yang jhâng ceramah napa jhâng nyanyi kanto kèya? Pola bâdâ gitar ghi, pola langsung orkesan bhâi torè, ta' osa pangaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, utamanya ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè ampon molang. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdurrahman, pangasuh Pondok Pesantren Misbahul Hidayah. Ajunan sè molja Kiai Badrut Tamam. Ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Huzaini Baijuri. Wa man indahum minal ulama, sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi, pangasuh-pangasuh pondok pesantren sè hadir. Nyo'on sapora, dhân ghulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna ta' onèng asmaèpon. Jhughân secara istimewa, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan Kiai Haji Ainur Rafiq, Kiai Haji Ainur Rafiq beserta seluruh jajaran majelis keluarga, pengasuh Pondok Pesantren Al-Huda. Sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Jhughân Dewan Asatidz, Dewan Muallim, bân sadhâjâ tenaga pendidik dhâri Pondok Pesantren Al-Huda bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Tokoh masyarakat, kepala desa, Desa Jebbung Lor. Ghi' ka'dinto Bapak Daniel Andri Tanako. Tanuko. Beserta jajaranèpon. Sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ jhughân ta'dhimi. Camat Tlogosari Bapak Rian Hidayat, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati, wali siswa, wali siswi, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi pernah adhâbu è dhâlem sala sèttong hadisèpon, "Yahramu ibnu Adama wa tasyibbun minhu tsnatani." Manossa nèka sadhâjâ pastè towa. Tadâ' manossa nèka sè ta' towa, para rabu. Kecuali matè kaadâ'. Mon kèng ghi' ta' matèya, pastè yahramu ibnu Adam. Manossa nèka ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi pastè towa. Adâ' manossa nèka ta' towa. Bahkan neng hadis sè laèn Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Likulli da'in dawa illal haram." Setiap penyakit nèka bâdâ tambhâna, kecuali towa nèka. Towa nèka sampè' mangkèn adâ' tambhâna. Tidak ada dunia medis yang canggih sè bisa ngobâdhi towa. Adâ' dokter sè bisa nambhâi towa. Dokter sè kemma sè nambhâ'âna towa? Jhâ' makè dokterra kèro' sakalè. Adâ' ta' bisa. Mon la omor 90, obu' pagghun potè, kolè' pagghun kèr-kèr. Bât, mon la omor 90, makè ngangghuy jeppètan kalambhi dâ' iyâ. Bhender. Ghighi. Ngalto' ghânèka. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu." Nah, berarti temmo sè nèko orkes dâ' enna' dâ. Cocok ya, kok. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel jiyâ. Molè. Abâ' ta' bisa. Makè la èpolè sè dâ' remma mon la towa nè. Ghulâ toman ka pangajiân, bâh, è adâ' ghulâ nèka bâdâ rèng binè' ghellâ' non. Insyaallah pola mon 80-an bâdâ omorra. Wah, beddhâ'ân èpapotè. Wah, ali pennanè pamèra, yâ la bânnè raddhin, ko'-nako'è. Ya Allah, manossa nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Yahramu ibnu Adama, Bani Adam manossa nèka pastè towa para rabu. Tapè makè manossa nèka towa, bhâdhân nèka ampon aobâ, pastè aobâ, pon. Mon ghi' omor 30, taekwondo. Apa kan? Èngghi kan? Andi silatta Angling Dharma, silatta sembara, iyâ, mon ghi' omor 30. Mon omor 90 ta' osa sembara, atata è tabunan, lèbât sambi negghu' dungket, èterba angèn melkot ka bellurân. Aobâ manossa nèka ta' bisa. Tapè ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa tasyibbun minhu tsnatani." Kèng manossa nèka makè towa, manossa nèka bhâdhânna makè aobâ. Ada dua perkara dari manusia itu tidak berubah. "Wa tasyibbun minhu tsnatani." Sè duwâ' nèka pagghun ngodâ. Makè orèngnga towa, makè orèngnga aobâ, sè duwâ' nèka ta' aobâ. Apa kira-kira? Dan inilah yang menjadi pembahasan kita pada kesempatan sore hari ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Nèka ta' bisa apaleman kadâ' kiyaè nèka. Rèpot ètokarna rajâ rèya. Mon nga' nèka ta' osa èkèkèti, èkalèccè'è matè engko', yu. Akrettek katona ta' ongghâ ka attas, yâ. Jhâ' ghi' asowar dâlem ètemmo bi' ghulâ. Bâ ghulâ kancana Pa' Eco. Allahumma sholli ala Muhammad. Manossa nèka towa, manossa nèka aobâ. Tapi ada dua perkara dari manusia itu tidak berubah. Ada dua perkara tidak ikut tua. Makè orèngnga towa, sè duwâ' nèka pagghun ngodâ. Apa mè' aghellâ' ghi, yu? Makè sè laèn aobâ, sè duwâ' nèka ta' aobâ. Ponapa sè partama? Sèttong dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-hirsu 'alal mali." Korang ngetthok ka pèssè. Lha, èngghi, yâ, ko'. Yâ, pastè bhendher jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu nèka. Dhâddhi, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, manossa nèka aobâ, manossa nèka towa, tapè lebur ka pèssè nèka adâ' towana orèng. Justru sajân towa, sajân lebur. Ghellâ' non, panèngalè mon la towa ta' peddhâng. Bhendher. Dhâbuna kèyaè ghellâ', mon la adhikkèran la towa la aobâ. La bânnè astaghfirullah, tapè pora la. Panèngalè ka mon la towa lo' peddhâng, Ka'. Èberri' Qur'an, sè ngajhi apa? Pora la. Mara kèdingngaghi. Yâ, kakè mon la ngella rèng ko' ghennèng. Ghennèng bâlât marènan. Coba, Mbah sè seppo ka sabâ berri'i Qur'an, Mbah sè ngajhi, Mbah. Khotmil Qur'an berri'i sajuz. Sè laèn berri'i, Mbah, sè towa ghu ta' ngoca'. Oh, mon lo ngangghuy kacamata, Cong. Tolèsan jâ acangka. Dhâddhi duwâ' èko. Sè acangka bân sè dhâddhi duwâ' nèka mon Qur'an, mon pèssè ta' kèra dhâddhi duwâ'. Lo, ta' bisa. Ghellâ' non. Rèng lakè' lebur ka rèng binè' nèka normal, ènggi? Rèng binè' lebur ka rèng lakè' nèka wajar. Tapè bâdâ bâktona. Rèng lakè' nèka abinè sèttong, terro duwâ'. Abinè duwâ', terro tello'. Abinè tello', terro. Nèka mon ghi' omor 30, omor 40. Mon la omor 90, mè' binè empa', binè sèttong la èghu-tèghu. Apa kan ènggi, kan? Tèghu bi' empèyan, ghu ta' bâ lakè' tèdung è amper bâ binè melkot è dâpor. Mè' ta' apolong, bâ, pora la. La tu. Ta' bisa mon la towa, Bu'. Nangkèn, ènggi. Nangkèn nater. Nèka empèyan sè acara mabhi ghulâ molèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lebur ka pèssè, ka'dinto ta' padâ bân pangalebur sè laèn. Lebur ka rèng lakè', lebur ka rèng binè' bâdâ bâtessa. Bhender. Lebur ka orèng nèka atè bâdâ aobâna. Tor kadhâng bâji', tor kadhâng ceremmet. Ènggi, kan? Maka Nabi ulama, "Ihbib habibaka haunan ma asa ayyakuna baghidaka yauman ma." Cintailah orang yang kau cintai sekedarnya saja, karena bisa jadi orang yang kau cintai saat ini akan menjadi orang yang kau benci suatu saat nanti. Mon ghi' lebur, ro, bu, baik, èyappolaghi, acella' sambi akaca, ngala' odheng è lempetthè. Mon mella' paddhâng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Kèng kapan la bâji', ro? Kapan bâji'? Adâ' makè kata-katana mellas kèya. Andai perasaan cintaku tidak terlalu besar, mungkin lukaku tidak terlalu dalam. Wah, laguna mellas. Bagai diremas-remas, sakitnya hati, betapa sakitnya hati melihat kasih bercinta. Arè engko' mamellas, jhâ' dâ' ghellâ'. Yâ, sajheng. Adâ' ta' mellas ghulâ. Lebur ka orèng nèka. Ada kalanya kita senang, ada kalanya kita benci. Kèng sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' mangghi bâdâ orèng bâji' ka pèssè, para rabu. Lebur ka orèng nèka ada waktunya kita trauma. Trauma, terkadang ghulâ serrèng mangghi ka rèng lakè' abhâkalan pas burung. Nèka empo pas ta' abinè biyasa. Saya menemukan beberapa kejadian, abhâkalan, pas èburungngaghi bi' sè binè'. Nèka pas terros ta' endâ' abhâkalan polè, terros pas ta' abinè. Kenapa? Dalam bahasa anak-anak sekarang, trauma. Ghulâ termasuk yang mengalami trauma dulu. Ghulâ nèka lambâ' èpabhâkalan, pas èpaburung bi' sè binè'. Yâ la ta' ellem polè abhâkalan ghulâ. Langsung abinè. Tako'. Termasuk trauma sè teppa', tako' abhâkalan du kalè burung polè. Apa karo abhâkalan malolo ta' ellem abinè? Trauma. Kèng sampè' mangkèn ghulâ ta' mangghi bâdâ orèng trauma ka pèssè nèka. Alako ka Kalimantan, pas atokar bi' marghâna lako bân orèng. Ta' kèra pas ambu nyarè pèssè. Mangkat polè marè. Tajhem dhunnya rè, Bu. Tajhem pèssè nèka. Tapè pèssè nèka mangkana para rabu, sè mabudhu nèka duwâ' parkara ghulâ bân ajunan. Mangkana, mon duwâ' nèka ghulâ bân ajunan salamet, insyaallah ghulâ bân sampèyan nèka bhâjrâ. Ada dua yang akan merusak manusia. Sèttong, sè marosak nèka urusan tabu', ca'èpon ulama. Napa tabu' nèka? Urusan dhâ'ârân. Napa dhâ'ârân nèka? Dhunnya, pèssè nèka lho. Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Lebur ka dhunnya, lebur ka pèssè nèka bhungka dhâri sadhâjâ kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Lebur ka pèssè, lebur ka dhunnya. Ka'dinto sè madhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan ta' abhidhâ'âghi antara halal bân haram. Sè partama, urusan tabu'. Nèka sè marosak. Sè nomer duwâ', è bâbâna tabu'. Bâ ma' ghellâ', yâ. Onèng è bâbâna tabu'. Lèbu nabbhu'. Arapa, yu? Mangkana orèng nèka mon akabin, èdhâbuwâghi, "Faqad istakmala nisfad din." Orèng nèka mon abinè, aghâmana saparo nèka ampon samporna. Mè' samporna, sè è bâbâna tabu' nèka aman, pon. Oke. "Falyattaqillaha fin nisfil baqi." Maka, saparo aghâmana polè èpakon tambâi kalabân tako' ka Allah. Maka mon bâdâ orèng alakè abinè pas tako' ka Allah, maka akabin nèka bhâkal nambâi sè è bâbâna tabu', tako' ka Allah nèka bhâkal nambâi èssèna tabu'. Orèng sè tako' ka Allah pas akaluwarga, insyaallah aghâmana bhâkal samporna. Amin, ko, Bu. Cengngeng. Bu, teppa' ka rèng apa dinna' rèya? Nora' lo' temanna morèng ghântheng kakè jâ. Sè amolè engko' ongghâ adâ'-adâ' pas ta' ambu sakalè. Coba bi' ajunan tèngalè. Kerusakan, kriminal, kalakowan maksiat, kalakowan dhusa, itu terjadi pastè duwâ' nèka alasanna. Mon bânnè urusan pèssè, pastè urusan rèng lakè' bân rèng binè'. Tèngalè ka'dimma saos. Mon bâdâ orèng matè'è orèng, mon bâdâ orèng èokom, mon bâdâ kalakowan maksiat, mon bâdâ dhusa, pastè ghârâ-ghârâ duwâ' nèka. Mon bânnè para rabu urusan rèng lakè' bân rèng binè', pastè urusan pèssè. Mon bânnè urusan pèssè, pastè urusan rèng lakè' bân rèng binè'. Bhender? Rèng kanto pas adhâbu, "Jârèya bâreng pèlèyan presiden padâ atokar kèya." Sè èkatokar jâ mon bâdâ pèssèna. Mon tadâ' pèssèna ta' kèra atokar. Mon è Bhângkalan tanya'aghi, "Mèlè sapa, Ka'?" "Yâ, ta' noro' cekcek, noro' tèkos. Ta' noro' 50, noro' 100." Tapè nèka è Bhângkalan. Mon è Bondowoso, Bondowoso aman. Mon è Bondowoso nè mon tanya'aghi, "Mèlè sapa, Ka'?" "Tao, Na', engko' rèng awam, ko' noro'a kèyaè. Pola ca'na Kèyaè Mira, engko' Mira. Pola ca'na Kèyaè Biru, engko'." Maksotta, Ka'? Yâ, sè mèra atosan, sè biru èkeddhân. Ta' langkong bânnè kanto, Kèyaè, Bondowoso kassa, Kèyaè. Abâ' tako' burka dâ' contet marèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kapèssè nèka para rabu kadhunnya al-hirsu 'alal mal. Ka'dinto parkara sè ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi manossa ta' kèra aobâ. Molaè dhâri na'-kana' kènè' sampè' orèng seppo. Kadhunnya nèka ta' aobâ pagghun lebur. Sè laèn aobâ, pèkkèranna manossa aobâ, pangaleburrâ manossa ka sè laèn aobâ, tapè lebur kadhunnya nèka ta' kèra aobâ para rabu. Mangkana, ketika manossa ka'dinto lebur ka dhunnya, ta' èbhârengngè kalabân atoran syariat, ketika lebur dâ' ka dhunnya, ta' èbhârengngè kalabân aghâma, lebur ka dhunnya, ta' èbhârengngè kalabân èlmo, maka pangalebur ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi manossa ka'dinto calaka, è dhunnya calaka, è akhèrat calaka, mandhâr salameddhâ. Apa-napa mè' sanèka? Karna mon la kadhung lebur para rabu, ca'èpon ulama Arab, "Innal hubba syarikul ama," cinta itu adalah buta, èko. Orèng nèka mon la kadhung lebur, ta' kèra abhidhâ'âghi antara halal haram, Ka'. Padâ bân rèng lakè' lebur ka rèng binè'. Rèng lakè' mon la lebur ka rèng binè', mon lebur sè èpakaadâ', makè ca'na orèng jhubâ' raddhin kadhibi'. Bhender, bhender. Ghulâ toman menemukan ceritanya antara Qais dan Laila. Onèng-onèng Qais Laila. Laila, bânnè Laila sè ri'-bâri', Laila lambâ', Laila lambâ'. Bânnè Laila ri'-bâri' rowa. Mon Laila nyapsap sè rowa. Pajhâlânna ngaap-saap. Potè mon mowana kèng sayang kèr-kèr sokona. Bânnè Laila ka Laila lambâ'. Laila pergi dan diasingkan. Toman mèreng lagu hibur nèka. Iyâ, hibur jiyâ. Mon nomer èkanyanyè ghi' ta' ngèdhing. Nèngkèn ghi' bhâkal masakè' molèna. Oh, ternyata cinta tak selamanya berakhir dengan senyum bahagia. Laila pergi dan diasingkan. Lah, Laila dengan Qais ini kan sampai terkenal dengan sebutan Laila Majnun. Laila nèka sè binè', Majnun nèka sè lakè'. Apa-napa? Polana Qais ta' dhâddhi bân Laila, sampè' Qais nèka padâ bân orèng ghilâ. Qais nèka mon lèbât è adâ'na romana Laila, ka'-bhungka'an sè bâdâ è adâ'na romana Laila nèka èsanappellè bi' Qais. Harun Ar-Rasyid nèka penasaran, seperti apa cantiknya Laila sehingga Qais sampai menjadi orang yang seakan-akan menjadi orang gila. Akhirnya, oleh Harun Ar-Rasyid, Laila nèka èpanggil. Saamponna èpanggil, betapa terkejutnya Harun Ar-Rasyid. Ternyata Laila nèka orèng Badui, rèng pedalaman, rèng pelosok. Sala dâ'-pandâ', bâ'-jhubâ', celleng, sokona reggâsân. Apa ongghuwân, Bu? Saamponna Laila nèka èpapalèman, Qais nèka èpanggil bi' Harun Ar-Rasyid. Ètanya'aghi, pas èkabâlâ bi' Harun Ar-Rasyid, "Qais, kakè jhâ' èkabâlâ'â Lailana kakè enga' jhuwâ sè èkaghilâ. Kakè ta' osa ghilâ, engko' bisa aghântè'è 1000 Laila sè lebbi raddhin dhâri Lailana kakè." Napa jawabanna Qais? "Mohon maaf, Paduka Raja. Andaikan Paduka Raja melihat Laila menggunakan mata saya, maka Paduka Raja tidak akan menemukan satu kekurangan pun pada diri Laila." Èko. Nèka ca'èpon neng Jakarta, ternyata memang bukan cantik yang membuat cinta, tetapi cinta yang membuat cantik. Sehingga ca'èpon orèng kona, bila cinta sudah melekat, tai kucing rasa. Mè' tao kakè, yu. Dan kolo' teman tu rasa soalla. Alhamdulillah, bânnya' tokang è kantong. Lamon la lebur sè èpakaadâ', padâ bân na'-kana' mangkèn. Mon la lebur sè èpakaadâ', makè keluarga ta' setuju, makè calon mattowa ta' endâ', ca'na orèng èro jhâ' terrossaghi. Mon la lebur, bâbâ ngoca'. Mon ghâtel soro ghâru, mon mornang soro congkè', mon nèser ghibâ buru, pala mangmang soro dântè' èko. Kor molaè kaadâ' berkat èbèrri'na duwâ' marèn. Tadi. Pul. Molaè. Pul. Dhâddhi orèng nèka mon ka dhunnya nèka lebur sè èpakaadâ' para rabu, maka parasaan leburra ka dhunnya nèka bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan ta' bisa abhidhâ'âghi antara halal bân haram. Tèngghu mangkèn. Halal haram nèka mangkèn ta' peddhâng, Ka'. Bhender. Mon orèng lambâ' nèka ngastètè, dân ghulâ ghi' mèreng carètana orèng jhâman kona nèka. Kèng ngèdhing bhertha jhâ' ebbhâng nèka riba, mon entar ka kottha ka sè ta' endâ' ngaop è bâbâna ebbhâng ketika ojhân, tako' èteppanè cap-capan trep-teppana ebbhâng. Adhu, mon mangkèn è Bhângkalan pas ngoca', "Mon kangko' kana' pèssè haram la haram, sè pentèng ta' rebbhâng è tana," gitu. Abâ kan èngghi mangkèn. Bhender, bhender. Abâ mangkèn nèka ta' pentèng haram, sè pentèng ollè. Ta' kèra èbahas mangkèn nèka. Èngghi? Mè' èngghi, yu. Mandhâr bi' Allah ghulâ bân ajunan èpasalamettâ kabbhi. Mandhâr ghulâ bân ajunan bi' Allah èpabhâjhrâ'â kabbhi. Amin. Mangkana, ghulâ bân ajunan anyo'on ka Allah, mandhâr èpasoghiyâ, kèng mandhâr dhâri jhâlân sè halal. Amin. Mandhâr èpasoghiyâ, tapè mandhâr dhâri jhâlân sè barokah. Amin. Mandhâr bânnè coma dhân ghulâ, na' poto-na' poto ghulâ bân ajunan bi' Allah dhâri jâgâ'â. Mangkana, èlmo pakaadâ', karna ketika pa'-napa' saos nèka tanpa èlmo, kaulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal posang para rabu. Mangkana èlmo nèka neng aghâma èkabâlâ nur. Minadz-dzulumati ilan nur. Kebodohan itu dikatakan sebagai kegelapan dan ilmu itu diumpamakan dengan cahaya. Kenapa kok umpama cahaya? Karena è mèja nèka sè bisa peddhâng jhâ' èssèna nèka aèng, jhâ' èssèna nèka tisu, jhâ' èssèna HP, nèka sè bisa abhidhâ'âghi nèka lampu. Mon ghulâ bân ajunan dihadapkan dengan sebuah meja, èssèna roti, èssèna sandal, èssèna tellor, ghâlânon, èssèna tamanco'. Pah, lampuna tadâ', èsoro ngala' sèttong soro ompa'. Mayu, kèng ketika bâdâ lampu, alhamdulillah, kita bisa membedakan al-farqu baina tellor wa tamanco'. Bâkal èngghi, kan? Mangkana, na' poto kaulâ bân ajunan, sango sè palèng teppa' dhâri rèng towa ka'dinto, bânnè dhunnya, tapè dhunnya penting, tapè dhunnya mon tanpa èlmo, tor kadhâng ta' dhâddhi lan-jhâlân kasaèyan. Kaulâ bân ajunan tor kadhâng bi' sè ngurus dhunnya dhâghâ ana' ta' patè èurus, sehingga ana' bhâghus ta' bhâghus ta' patè èkèrèna. Kapan soghi kaulâ bân ajunan matè, dhunnya bi' na' poto ketika ètegghu' bi' na' poto sè ta' andi' èlmo. Tor kadhâng bânnè arbhu' sè ngaholna bân adu'aaghina orèng towa, tor kadhâng dhunnya bi' na' poto èkatokar, bahkan bânnya' satarètanan ta' nyapa dhâghâ 3 taon ghârâ-ghârâ arbhu' sabâ salokè', bahkan rèng towana tor kadhâng dhâghâ ta' èdu'aaghi para rabu. Bâdâ. Ah, la karè kanto kennengnganna ca'èpon. Kaulâ karo ngèdhing bhertha bâri'-bâri', mangkèn la ngèdhing dhibi' jhâ' bânnya' èngghi. Alhamdulillah, berarti kantona pangolaghân berarti. Berarti termasuk grosir dan eceran berarti, ghi. Berarti padâ bâdâ, alhamdulillah. Amin, Allahumma. Enjâ' sè amin nongghu jâ kakè, Bu. Mè' dâ' iyâ dinna'. Apa? Insaf ghulâ mangkèn, yu. Aku sekarang anak baik-baik. Lah, yâ enjâ' pacocok. Mon acara mantan ta' osa mènteng kok, sakejjhâ' dua album dâ' iyâ. Lah, padâ acarana acara haflatul imtihan yang ke-73, pas sè èocol, "Dele royak ya kabar yai." Ghulâ nyonjhâng ceramah napa nyonjhâng nyanyi kanto kèya? Pola bâdâ gitar ghi, pola langsung orkesan bhâi torè, ta' osa pangaji. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bi' Allah bâdâ salamet, amin. Pottra ghulâ bân ajunan mandhâr bi' Allah èpasoghiyâ. Tapè soghi sè sesuai kalabân syariat, amin. Mandhâr èpabânnya'a dhunnyana, tapè dhunnya sè barokah, amin. Mangkana ta' langkong, Bu. Empèyan mon ana' nèka terro saè, yâ saè kodhu molaè dhâri sampèyan kaadâ'. Rèng seppo binè' nèka, Bu. Ghâlânon. Mon kanca ghulâ nèka ta' patè berpengaruh, anè. Nyo. Kèng mon rèya. Jè. Mon dâ' iyâ empèyan, Ka', aman. Coba empèyan tèngalè, ghi. Mon bâdâ na'-kana' pènter, mon bâdâ na'-kana' ro'-toro' oca', mon bâdâ na'-kana' cerdas, mon bâdâ na'-kana' hebat, jhâ' tèngghu bapang, tèngghu embu'ung. Ghu ta' embu'ung andi' amalan istiqomah nè. Mungkin ahli tahajjud, mungkin ahli sadaqah, mungkin ahli ngajhi, mungkin lebur ka ulama. Tèngghu embu'ung. Apa napa, Pak? Torè bi' ajunan ta' parcajâ. Mon bâdâ è kanto rèng binè' sabbhâr, dè, sabbhâr embu'ung. Tèngghu makè ana'na, bân asakola ngèddhâ. Karakter dan sifat itu anak pasti ke ibu. Mon ka bapa' nèka bânnè sifat, bânnè karakter. Napa mon ka bapa' sè noron ka ana'? Penyakit. Mon papa'na mengngè, makè kompoyya mengngè. Apa ta' parcajâ coba, mon kanto bâreng lakè'? Hik, dè. Tèngghu ana'na. Huk. Oh, nyarè marghâ nèka, ya. Èrèken ludrung kok bi' kakè. Mat, molè, Mat. Mat, molè, molè. Mat. Anapa mè' ana' nèka karakternya ka ibu? Karena ikatan biologis dan ikatan emosional itu yang paling banyak bukan ke ayah, tapi ke sampèyan. Torè. Bhârengngaghi. Anak itu 5 bulan meminum darah ibu. Anak itu 5 bulan mengkonsumsi darah ibu saat anak berada di dalam kandungan melalui tuntunan. Lèbât tontonan. Apa? Napa? Èngghi, tontonan, padâ tontonan ya. Maèlo ghellâ'. Hah? Iyâ, mon lerres, mè'. Iyâ, kan, mon tali pusar aja berarti talèna bujel. Tontonan. Èngghi, kan? Jhâ' protes. Lah, bahasa Madura nèka saking kayanya bahasa Madura, sampai tidak ada satu bahasa yang bisa mentranslate bahasa Madura secara total, tak bisa. Ghâlânon, ca' Madura nèka di attas ka bâbâ saos, nèka bâdâ bâllu'. Di attas ka bâbâ nèka, lho, ghâgghâr, ngalto', nampes, nabuy, tat-catet, acret-cetan. Nèka kan di attas ka bâbâ. Padâ parcajâ, ya. Mon ngalto' HP, mon ghâgghâr tisu, mon nampes bherrâs, mon tat-catet. Iyâ kan èngghi, kan? Mangkana makè bahasa Indonesia bingung ka bahasa Madura. Orèng Madura ajhâr bahasa napa'a saos bisa kabbhi. Kèng rèng Jhâbâ rowa ajhâr bahasa Madura. Ta' bisa. Ta' bisa. È compo' nèka bâdâ rèng Jhâbâ abinè ka tèmor compo'. Nèka sampè' seppo. Ta' fasè bahasa Madura. Kakè dimma, Tè'? Anu, ko' bâdâ bhungkana prèng. Bhungkana prèng. Bhungkana prèng. Lo' tao rèng Jhâbâ ngoca' bhungkana prèng. È Pangowan sapè? Opo sapi rèya? Ling, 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 rindu, èko. Alèng-lèng, alèng-lèng, arindu dâ' iyâ, no. Ta' bisa mon bahasa Madura nèka. Rèng Jhâbâ ta' bisa ka bahasa Madura. Sampèyan la coba, mon rèng Madura ajhâr bahasa agama apa persis, kèng mon rèng Jhâbâ ajhâr bahasa Madura, ta' kèra bisa. Anapa? Bahasa Madura nèka bhidhâ dhiddhi' bhâi, artèna laèn. Bârâ', bârâ' ghi. Bârâ', bârâ'. Bârâ'. Bârâ', nèng bârâ' ghi. Bârâ', bârâ'. Bârâ', bârâ', bârâ'. Èngghi, bâdâ bârâ' ghi. Bârâ'. Berrâ'. Berri'. Bâri'. Bâri'. Apa jhâ' ko' ta' ca'-ngoca' sampèyan, Pak? Ella ghellâ' rèya. Ngoca' apa kok cè' ta'-cangoca'? Apa? Apa? Ghâjâ jhâ' mungkin ko' ègerpas è bâbâ mon bi' ibu-ibu. Jhâ' dâ' iyâ. Jhâ' lebur ko' mon binè'an ngajhi, jhâ'. Nèka pangajiân, ghi, mèk pas bâri' bâcaan, laki-laki. Pas è budi perempuan, pagghun kanto perempuan. Sè lakè ta' kèra mèlo kennengngan. Arebbhu neng dâ'-adâ' kabbhi. Yâ, tèngkana bagus pangajiân, karna jhâ' adâ' nè'-binè'an ta' rammè pangajiân. Tepuk tangan untuk binè'an nèka. Pagghun dâ', neng dâ' ngadâ'. Kèng pas jur-ngonjur jâ kabbhi kèdâ. Terros pas cet-pècet nga' rè lebur. Enga' rèng juwâl bhândheng ta' paju, rowa. Sakè' to'ot. Dhâddhi mon tang kancana ghu ta' andi' to'ot bi' empèyan. Dâ' remma ta' lè gerpas makè engko'. Lebur. Bâdâ sè jur-ngonjur. Bâdâ sè gul-tonggul to'ot. Ta' apa-apa, yu. Mon sè ceramah Kholil Yasin, yâ lo' apa-apa. Mala ghu-lagghu mon bâdâ pangajiân polè, tanya'aghi, "Sapa sè ceramah?" "Kholil Yasin." Ngèbâ bhântal, yu. Ngèbâ sapo' la pas tèdung kabbhi. Dhâddhi sala ta' ollè èlmo mè' ètompa' ap-sa'ap lè ka kakè. Dâ' remma, dâ' remma, dâ' remma, ta' dâ' iyâ ghi' pas kemmè marèna yu jâ. Lha, empèyan mè' entar mon ta' kowat, yu. Adhu, lebur. Eh, ghulâ la andi' binè. Loh, emang kamu kira aku laki-laki apaan? Sorry, yè. Lebur. Oh, cè' lebur kèng nemmo è HP. Maso'. Oh, nemmo è HP. Dhâddhi ponan lebur entar. Dhâddhi sè entar bânnè niat ngajhi kèng penasaran. Oh, iyâ, iyâ. Dhâddhi sè entar nèka bânnè ngajhi kèng terro taowa. Dhâddhi ghulâ ghu mon bâdâ ceramah polè, ta' entar, ayu. Apa kok la tao è kok? Masa iyâ nè'-kènè'? Oh, dâ' iyâ. Yâ wis, kor la tao kok. Yâ kan kèng terro taowa kan? Apa? Allah. Hah? Yâ makè empèyan ghi' ta' marè, jhâ' ghulâ la marè. Bâh, bân pangajiân. Pon, saya lanjutkan. Ya, mulai di bâdâ ghi' buru. Pon, pon. Iyâ, kènè'. Arapa cè' odi' rè makè nèka? Eh, nyeghu jhârângkong apa empèyan? Bâta iyâ. Bibi' palèng mèkkèr, "Adhu, engko' ngadâ' ghâllu sè rembi' è ko'." Ih, bi' sèra soro mangkat ka adâ' empèyan, sè ano. Napa mè' ngerrok, yâ? Adâ' sona ngèdhâ la. Ngerrok. Pola èsoro toron mon sanèka, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Kenapa kok anak itu ke ibu, kok bukan ke ayah? Karena hubungan biologis dan emosional nèka sè palèng bânnya' ka rèng seppo binè'. Satu, 5 bulan anak itu mengkonsumsi darah ibu melalui tuntunan. Iyâ, lèbât tontonan. Iyâ, kor la ngartè, lè, iyâ. Adâ bhâsa Indonesia nèka. Padâ bân majhâdhi'. Majhâdhi' napa bhâsa Indonesia? Iyâ, majhâdhi'. Bâjâ' tadâ' bhâsa Indonesia. Majhâdhi'. Nyapo', nyapo' apa nyapo'? Nyaput. Jhâ' co-ngoco, dâggi' mèk èbâghi, ro ghântè bi' ko'. Pon. 2 tahun mengkonsumsi ASI, air susu. Rèng lakè' ghi' ta' sakalè nèka. Embu' la duwâ' nèka. Nomor tello', setelah anak itu selesai menyusu kepada ibu, maka anak itu akan tetap membersamai ibu. Na'-kana' nèka pagghun neng-enneng bân embu', ta' kèra neng-enneng bân eppa'. Mangkana jhâ' ghetton. Mon rèng binè' entara ka pangajiân, bânnè karo orèngnga sè ngajhi bâdâ jhâ-majhâmanna. Ngene. Tanggi. Sabbhâr mon embu' makè dâ'iyâ ta' enjâ' ta' apa-apa. Mala mon ana'na pas nangès makè sè laèn toju', bunda jâ. Ku ambu' sakalè. Bânnè karo manjheng, bân dâ'iyâna rowa. Ajâ jhâ' sakèng ghellâ' sambi paè-keppaè polè, dè. Ghi' dâ'iyâ ghi' sambi paè-keppaè. Apa tanggi? È dimma lakèna? È budi dhisero dâ'iyâ lakè. Arè, tèngghu, tèngghu, ghu ta' na'-kana' bâdâ è kanto kabbhi. Tèngghu, tèngghu. Ghu ta' na'-kana' kènè' bâdâ è kanto kabbhi. È dimma bâdâ rèng lakè' nèngghu na'-kana' kènè' ro' pangajiân? Tadâ' ta' kèra bâdâ rèng lakè' nèngghu na'-kana' kènè' mon pangajiân. Pastè neng-enneng bân embu'. Bhender, bhender. Mangkana, sifat karakter itu pasti ke ibu. Pastè ka embu'. Arapa? Allahumma sholli ala Muhammad. Arèya la mangkat apa rè? Sala pas sè kotèmbak sè tèdungnga. Mon pas ngalto' peluruna marèna jâ. Bapak itu Mon èbhândhing bân embu', napana saos? Perasaannya, perasaan wanita itu lebih halus dari perasaan seorang laki-laki. Lebih halus. Karena perempuan itu adalah makhluk halus. Perasaannya. Perasaan, perasaannya. Mon bapa' pola koca' enjâ', enjâ', "Pa', es krim," ta' ollè. "Bapa'," ta' ollè. Ghighina bi' ola' dhâggi'. Padahal kèng ta' andi' pèssè. Ta' ollè, pola ta' ollè, ta' ollè. Kèng mon embu' makè ca'na bapa' ta' ollè, èlèngalè. "Ya, ya, ya, ngalla' kabâlâ jâ sakas." Nèka mon embu'. Dhâddhi, bânnè karo mas'ala èman ka ana', tapè nèser sè cè' rajâna. Nèka rèng seppo binè'. Bhender. Mangkana ghulâ madâpa', ana' nèka èdina matè bapa' bân èdina matè embu' padâ mellas. Kèng sè lebbi mellas èdina matè embu'. Mellas èdina matè embu' bân èdina matè bapa'. Bapa' matè ana' ta' mellas? Mellas. Kèng mellasan mon embu' matè. Mangkana bi' Allah, kaulâ bân ajunan, coba kanto toraè. Rèng lakè' bân rèng binè' nèka sè bânnya' matè kaadâ' rèng lakè'. Ca'èpon ulama, ma' bânnya' lakè' matè kaadâ'. Li maslahatil aulad, sengaja bi' Allah untuk ajâgâ kabhâghusânna ana'. Tèngghu mangkèn. Ghu ta' lakè' karo kèrèng 27 nèka. Ghu ta' binèng sènè. Apa tanggi? Jhâ' matè kabbhi la'na. Arè-karèna sè ngèlo' matè rèya. Ontong ngajhi sampèyan, Abâ', tanggi, yu. Mon bapa' matè, salas-mellassa bapa' matè, ana' nèka dhâddhi jâtèm. Pan dhâddhi jâtèm, bânnya' sè aberri'â pèssè, jhuwa. Mon embu' matè, sapa sè aberri'â pèssè? Bhender. Enga' Muharraman ri'-bâri', jâtèm pan èpongghâ ka attas pentas, è bâbâ na'-kana' pas ngoca' ka bapa', "Mi, mi èpongghâ, jhuwa." "Ajhu jâtèm, Na'." "Ma' èberri' pèssè." "Ajhu bapa' matè." Pas ngoca', "Kakè mè' ta' matè." Ijâ na'-kana' kènè'. Kan bânnè mèkkèr pang, mèkkèr 20.000 sè èbâghi. Abâ' ongghuwân, mon embu' sè, arapa-arapa, yu. Dâ' remma, dâ' remma. Kèng mon embu' para rabu, kèng mon embu', ana' nèka pagghun èkeppè' maghi dâ' emma'a. Mala lakè matè, embu' nèka bâdâ rèng lebur pas ngabina polè. Rèng binè' ta' kèra alakè mon bânnè ana' sè èpakaadâ'. Dhâddhi mon bâdâ rèng lebur ka rèng binè' ketika lakèna matè, pagghun dhâbuna, Mon sampèyan akarep ka dân ghulâ kalabân bhâghus, sèttong parmènta'an dân ghulâ, kor sampèyan siap narèma ana' ghulâ padâ bân ana'na dhibi', siap paratèn ka ana' ghulâ padâ bân ana'na dhibi', èyatorè. Kèng mon bhunten sapora ta' la'-sella'a. Èngghi, Ka', nèka, lho. Faktanya kan sanèka, kan? Lakè la matè, bâdâ orèng ngabina, pagghun ana' sè èpakadâ'. Pagghun ana' sè èpakadâ', mon ana' tako' mellas, soka'an abâ' ta' alakèya, dinah makè engko' ta' senneng, mon tang ana' pas èpanyèksa. Nèka hebat rèng binè'. Padahal lakè la matè, ta' kèra ghellem alakè polè mon ana'na èpamellasa. Kèng mon tang kanca rèya, yu. Dah, ada, dah. Mè' sè binè' matè, ta' binè' ollè, nè. Ya, binè' odi', nè ollè, nè. Binè' odi'. Binè' ollè, nè. Tek-ngètek, ya. Iyâ. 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 Enjâ', ko'. Abâ, ana', tako' ana' mellas. Mangkana adâ' carètana, ana' nèka mellas mon apolong bân embu', dâ' carètana. Kèng mon ana' apolong bân bapa', bânnya' sè mellas. Bhender? Karna mon bapa' palako ca' abinè, kor cocok abinè, ta' kèra mèkkèr ana'. Mangkana laguna sè bâdâ lambâ', "Ibu tiri hanya cinta kepada ayahku saja." Dâ' remma, kapan neng bân eppa', mellas ana' kan? Arapa? Embu'ung teppa' ka sè budhu. Kan lakar embu' sè budhu bânnè bapa'. Dhâddhi, ibu tiri maksudnya. Ibu tiri. Dhâddhi mungkin ghi' apolonga bân embu' asli. Ta' kèra mellas ana' rè, Bu. Arèya èkètèng maghi dâ' emma' jiyâ, Bu. Ya Allah. Bhender, bhender. Mon embu' sè neggu' ana', jhâ' kobâtèr. Kèng mon bapa' sè neggu' ana', tèngghu ghâllu. Pan abinè polè, embu'ung teppa' ka sè paratèn napa bhunten. Mon ta' paratèn, èpamellas. Bhender? Karena laki-laki itu lebih mementingkan enak daripada anak. Kèng mon embu' sè èpèkkèr karo ana'. Mangkana rèng binè' mon la andi' ana', atokar bân lakèna, ta' kèra molè, Bu. Ta' kèra molè. Mon ghi' ta' andi' ana', jhâ' pan atokar buru, atokar nyèmpang naghin konè. Andi' ana' sèttong, atokar bân lakèna. Mon la andi' ana' ta' kèra molè. Nyelkèt è budina jeddhing. Pas ngupload status, "Aku bertahan demi anak-anak, deh." Toman bâdâ pangajiân. Hui, sanèka di bâbâ. Ma' dâ' iyâ, yu. La haula wala quwwata illa billah. Terros ajhân, terros. Terros, terros, terros tarik napas. Keluarkan, terros. Terros, dhu kalèt, terros buka empa' la' nayu, terros. Adhu, buka dua. Pokokna nèka dhâggi' mon sè laèn molè paghunju' toju' kèng akemmè rè. Mangkana ta' langkong, ghu'-lagghu' mon tara ka pangajiân ngèbâ pempes, yu, dhâddhi. Pon. Korang 5 mennit, pas marè. Wah, liburan ka tang kaka' rèya, ta' aku mènter la neng-enneng, dâi. Rèng lakè' pangajiân jhânjhâ, ambuwâ ta' ambuwâ la, dâi. Dâi iyâ mon rèng lakè' rè, Ka'. Lo' pas arè pas ngatur sè acaramah rèya. Oh, ghubâr, Kèyaè. Kator. Ma'assalama fi amanillah. Dinah ca' tolè kabbhi, ghellâ' kan la marè pempentong sakalè bi' ko'. Ghellâ' la sajjhâm rè molè ko' ghi' dina'aghi sakalè. Kala la mella nora'-noro'. Èrèken mon ko' nyagu ta' andi' parasaan. Jahat. Noro' sampèyan. Nah. Nah, noro' nah. Mangkana, mon pottrana ajunan terro bhâghussâ kanto pabhâghus ajunan ghi' bughi. Ajunan pabiyasa bhâjâng sonnat ènggi. Ajunan pabiyasa ngajhi Qur'an bân marè bhâjâng ghi. Ajunan pabiyasa asadhekka. Dinah, jhâ' nya'-bânnya', kèng mon bâdâ kasempadhân sadhekka, sadhekka. Setiap kebaikan yang sampeyan lakukan, maka kebaikan itu akan menjadi kebaikan anak sampeyan nanti. Karena setiap lakona ana' nèka pastè ollè dâri orèng seppo binè'. Karena hubungan biologis dan hubungan emosional itu dari seorang ibu, bukan dari seorang ayah. Jelas, sapora makè sampèyan ghâjâ', sampèyan nèka jhâ' karo kènga'è ghâjâ', ghulâ sapora ghulâ pangajiân nèka man-kaman ghi' aghâjâ' sampèyan nyanyi. Orang wah ngoca'. Kemarin sempat ada yang mengkritik, Kiai. Èkabâlâ stand up comedy, ca'èpon. Ada di Facebook kemarin, ceramah agama seperti stand up comedy, ca'èpon. Orèng pas ngoca' ka ghulâ, "Tèghâl, Kiai, jangan didengarkan, Kiai." Saya jawab, "Enggak, saya enggak mendengarkan, tapi saya baca." Karena kritikannya lewat tulisan. Ghulâ ngajhi sanèka nè bânnè dhu-meddhu pangajiân. Ngajhi nèka mangkèn ta' padâ bi' zaman bhuju' lambâ'. Zaman bhuju' lambâ' orèng nèka ros-loros. Pas sè molang bâdâ setrumma. Mangkèn pas ngajhi ros-loros, ta' sambi èghâjâ'i. Ngèddhâ sè è bâbâ, yu. Ngèddhâ ta' èkèdingngaghi. Apana polè pas acaramah pas reng-makerreng ghulâ. Naraka jahannam. Molè ka Nettung, rè. Haram èlang ka Nettung. Mè' molè ka, apa, cong, anyar dâpa' la èobbhârâ èko. Dhâddhi ghulâ ngajhi sambi aghâjâ', ghulâ sambi anyanyi. Nèka bânnè dhu-meddhu pangajiân. Kèng mon ta' sambi èsèllèngè sanèka, ta' èkèdingngaghi sadhâ-kandhâ ghulâ. Gara-gara ghulâ aghâjâ', gara-gara ghulâ sambi anyanyi, alhamdulillah, pangajiân nèka sè entar bânnè karo sè seppo, makè sè ngodâ entar kèya. Ana'-ana' yang gaul milenial maso' kèya. Ngajhi, yâ, ngèdingaghina lagu India, yâ, ko'. Bhender, bhender. Dhâddhi sè entar bânnè niat ngajhi, yâ, ngèdingaghina lagu India, kèng polana jâ lebur. Tapè makè niat ta' ngajhi, yâ, kor la maso' ka kanto. Ketika ghulâ madâpa', qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yahrumu ibnu Adama wa tasyibbun minhu tsnatani." Kanjeng Nabi adhâbu, "Manossa nèka bhâkal towa, kèng duwâ' nèka pagghun ngodâ." Makè sè ta' niat ngajhi pagghun ngèding ka hadis nèka. Makè sè ta' niat ngajhi pagghun dâpa' ka kopèngnga, sehingga mau tidak mau, mon la bâdâ è kanto pagghun ngajhi. Jelas? Abu Bahrus lorosan mangkèn ceramah bâjâ cem-macem, yu. Dhâddhi bânnè dhu-meddhu pangajiân. Mon ta' sanèka, ta' bisa mangkèn zamanna, Ka'. Zamanna. Ta' èkèdingngaghi ta' ngajhi orèng. Mangkana dhâbuna Gus Baha, maka usahakan kita itu menjadikan orang senang melakukan taat, karena ketika orang tidak senang dengan ketaatan, maka orang-orang akan mencari kesenangan pada kemaksiatan-kemaksiatan, èko. Mon ngajhi nèka ta' masenneng, maka ghu'-lagghu' orèng entar ka diskotik. Apa napa? Karena mengaji itu dianggap membosankan. Makanya saya hadir, ghulâ makè aghâjâ', sapora bânnè kèng dhu-meddhu pangajiân, mon ta' èghâjâ'i, empèyan nèka bhusen sè ngajhi. Betul? Iyâ, ko'. Jhâ' co-ngoco, Lè'. Tolès 0823. Anapa? Ghulâ soro toron. Oh, nyaghu ghulâ la molè. Pon, kèngèng. Dhâddhi ca'èpon Kanjeng Nabi, manossa nèka bhâkal towa. Manossa nèka bhâkal bâdâ bârâmpa sè lo aobâ? Nomer sèttong. Pèssè, ko'. Pèssè aobâ, yu. Lebur nèka ta' aobâ, nèka bârtung. Sè nomer duwâ', nèka sè terakhir. Ya wis, nomer duwâ', nèka bânnè terakhir. Cocok? Sala kabbhi. Mènta bârâmpa, mènta bârâmpa? Mon duwâ' terakhir mènta bârâmpa? Tello', tello', ghi. Pon. Sè nomer tello'. Iyâ, pagghun marè, Mas, marè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, manossa nèka lebur ka dhunnya. Nèka adâ' towana, sajân towa, sajân mangkana, mon bânnè èlmo sè èpakaadâ', mon bânnè aghâma sè èbâghi ka pottra ghulâ bân ajunan, maka dhunnya nèka orèng sè penting èkollè, sè penting bânnya' ta' kèra, mentingngaghi halal napa haram. Alhamdulillah, pottrana ajunan sè mondhuk. Alhamdulillah, pottrana ajunan sè sabâ' ka èlmo syariat. Maka bânnè coma mèkkèr ollèna dhunnya, tapè dhunnya sè èkollè kodhu kalabân ridhona Ghustè. Tung, sè nomer duwâ', napa sè èca'èpon Kanjeng Nabi, orèng nèka pagghun ta' kèra obâ makè towa? Sè nomer duwâ', wal hirsu fil umur. Manossa nèka makè towa pagghun korang ngetthok ka omor, ka odi' nèka korang ngetthok. Empèyan makè pas entara ka orèng sè omor 100 taon, pagghun ngoca', "Duwâghi, Cong, dâr lanjhângnga omor," èko. Omor 100 taon para rabu, pagghun mènta lanjhâng omor. Mon ghi' omor 20 mènta lanjhâng omor, mè' pola ghi' terro abinèya. Omor 30 mènta lanjhâng omor, mè' pola terro andi' ana'. Omor 40 mènta lanjhâng omor, pola terro nyapo akompoy. Mon omor 100 nèka la ghi' mènta lanjhâng omor, apa èkalakowa? Kèng bâdâ orèng polana sè towa pas ngoca', "Bilâ sè matè, ya Allah?" Lo kèra bâdâ, Bu. Lo kèra. Manossa nèka odi' korang abit tèttho'. Tanggi. Kemma ango odi' ngabit bân sakejjhâ'. Hah? Ngango abit, kè. Alhamdulillah, engko' la èyolok èkkè. Allah, la obâ dâ' enna' la. Èkkè. Ghuru ghulâ nèka mon èyolok èkkè korang kasokan. Taon sanga'-sanga' beliau wafat, dhimèn tomanna jhârânan acing-koncing, pas tèkeppok bân orèng, "Ka'emma akè?" Pas èjâwâb bi' ghuru ghulâ, "Tara kadhâ' jâ' ennalè." Alè', alè', maksodda kan ka sè ngodâ'ân. Alè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bânnè ta' ollè lebur ka dhunnya, tapè sènga', dhunnya nèka mon ta' kalabân ridhona Allah, mandhâr ta' èkaandi'â. Amin. Bânnè ta' ollè mènta lanjhâng omor, kèng ta' langkong. Bânnè karo omorra tho' sè lanjhâng, tapè kodhu pasasowai kalabân essèna. Jhâ' sampè' ghulâ bân ajunan lanjhâng omor, tapè tadâ' ibâdâ, ta' sasowai kalabân sembhâna ghulâ ajunan dâ' ka Allah. Nyo'on soghi, tapè mandhâr kalabân cara halal. Nyo'on lanjhâng omor, tapè mandhâr essèna ibâdâ dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Ana'-ana' kaulâ ajunan sè bâdâ è Pondhuk Pesantren Al-Huda mandhâr èpadhâddhi na' poto solihin solihat. Èlmona manfaat tor barokah. Èpadhâddhi na' poto sè masenneng ka rèng seppona. Dhâddhi na' poto sè mabhunga ka rèng towana. Dhâddhi na' poto sè macellep ka rèng towana. Terro ta' terro andi' ana' sè macellep? Ah, pajhuwâl es. Nèka makè tatangghâna èpacellep kabbhi. Pon, terakhir, èpakon majhâlân kardus nèka untuk pembangunan mosolla nèka. Sè kasokan nyombhâng, yâ, torè. Panitia, ka'dimma panitia? Kardussa. Torè, nèka ampon pokol 4.30 istiwa. Tako' ta' nyapo' abhâjâng asar, yu. Makè ngajhi mon ta' nyapo' abhâjâng asar, ta' eppo' ghânjhârânna marèn. Ngèrèng, ghulâ sambi maca sholawat, ghi. Sampèyan sambi sholawat reng-sareng, ghi. Pakajâ, pakhoso', kèng makè khoso' jhâ' meddhem, tako' kardus sè lèbât ta' èkatèla'. Bâ tako' pas madhengtheng sampèyan. Ngèrèng, sallallahu ala, sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Ya habibi, ya, ya arusal khafiqaini, Ya habibi, ya. Ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya, ya imamal qiblataini, sallallahu. Sallallahu alaihi, sallallahu, sallallahu alaihi. Man ra'a wajhaka ya karimal wali. Man ra'a wajhaka ya karimal wali. Hauduka safil wirduna yauman nusyuri. Sallallahu, sallallahu alaihi, sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Kamma tokang kardus, talangkong tako' bâdâ sè molè ta' sa'-kassa'. Enten. Ampon, lastarè sadhâjâ ghi. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang. Korang. Ngonjhâng polè. Ella ghellâ' marè èberri'. India marè èberri', dangdut marè èberri'. Mènta apa polè? Pola mènta akabin, mayu. Pon. Apa? Enten, Kèyaè bâdâ. Pon. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullab al-huda. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahli tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahli ilmi wal khair. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma akhtimna wa iyyahum bi husnil khatimah. Warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur, fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin wa ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.